Enye mia nɔvi zɔn blewu ye gbaɖo kame ŋdi keŋ ya. Ewɔ vi ɖe mi ŋgba se mia nɔnɔewo be ŋkɔ kpɔ. Nya ɖe le asinye medi be magblɔ ne Togo dukɔa gba. Tutugbã medo azã nyui ne Togovi ɖe kpekpe. Togovi le wòzẽƒe, Togovi le wòɖoxɔƒe, Togovi le dziehe, Togovi le anyiehe. Medo azã nyui ne mi. Mebiɔ Mawu be ametakpɔkpɔ ne mi. Medo azã nyui ne míaƒe ancien président Faure Gnassingbé ku eƒe gouvernement parce que ancien gouvernement ma ne woŋutɔ wonya be ancien gouvernement woatɔ kpa. Fi ɖe bu dzime menɔna ame fiɔ nɔna akɔta klom o ne wose gɔme. Egbea enye ablɔɖe be azã, nye dzidzɔkpɔkpɔ be azã, vɔa enye nuzizi ne Togoviwo. Ba eva trɔ zu nuzizi be azã ne Togoviwo. Togo gba kpɔ dzidzɔ kpɔ fia. Togoviwo gba kpɔ dzidzɔ kpɔ fia le nu ɖe mea. Míto nyawo ne mía nɔnɔewo lo, ewɔ vi ɖe. Egbea mi le ɖu ƒe 70+. Ƒe 70+. Nye menya ɖeke me mlɔ anyi ɖo kaka ŋu ya ke o. Mebu tame kakakakaka ewum. Magba to ya ma abiɔ lãmesẽ ne míatɔ bubutɔ Monseigneur Philippe Philippe Fɔnko Fanko Kpɔdro. Mawu ne ɖo ɖata ne wò. Mawu ne kplɔ wò ɖɔɖɔɖɔ. Ne to ŋusẽ wò agbe kã me. Kaka ɖe afi ke mi ɖo ta míabe ɖogoa. Enyi gbedodoɖa nye nya gã ke magblɔ nɔ míatɔ bubutɔ ŋdi nya Monseigneur Philippe Philippe Fanko Kpɔdro. Medo azã nyui ne míaƒe président Agbewo me Kɔdzo Messan Gabriel kple eƒe gouvernement kpata nusu nyɔnu medo azã nyui ne mi. Magbata kple mía nɔɖewo ƒom le mɔa dzi ŋkeke ya me. Nyɔnuwo tɔ nyi Togo dukɔa. Megblɔ ne mi kpe le vocal ɖe me bena mia Togo nyɔnuwo le Afrika kɔna me nea mea. Mawu yra mi. Ne Togo nyɔnu sɔ dɔntisi be ya sa dɔntisi kaka la ƒle anyigba la so aƒea ewɔ nɛ. Menya nya ke megblɔna parce que menye be le axɔ ƒe alɔfa ɖeka keŋ be la nya nya ke gblɔm mele o. Mawu ne yra mi be mi le se nu yawo gɔme. Meva mía fofo zemedzatɔwo gbɔ lo. Nyawo dada nya to ne mi sɔ va yi lo. Edɔe nyi zemidza. Edɔ be nyi ya. Mi kpɔe be yewo nyi professionnel le zemidza me vɔa. Ame ɖewo kuna mɔa kaka be ne mɔ be nya be ɖe asi be ye sẽ ŋutɔ. Mi kpɔ miabe agbe ɖa. Ne le le zemidza ku ne le ɖo ƒe 50 le zemidza ku ma ne le pigo aƒle amewo edɔ lé na mi miabe ƒomɔwo gbãna keke. Mi nya me neni ke zemidza wu ame ko fla zemidza me neni ke le ku ƒe ɖeka le mia mea. Ye mi nɔ te be ame ɖe la va wɔ nu ya ne mia. Yevodetɔwo le ke wɔ wo lea wo le wɔ ŋutɔ lo. Mi kafu yevodetɔwo lo. Meɖe kuku gã ɖe ne mi lo. Mi kafu ne ame ɖe le miatsa miame va yevode gba. Ŋka gba te wɔ le aƒe sɔ. Ne wobe tukala le aƒea, ame ko le aƒea la wɔe alo. Mi ŋgba le se fi ma gɔmea. Ame ɖe ɖu nya ŋuti le mɔa le mɔa dzi be yevodetɔ ŋutɔ nɔ gbɔ va wa wɔe. E fofonye tutu nyama ŋgba gblɔ nyama le agbewo me ko quoi. Le 20 mi sɔ otri otri ke mi ya dze kpɔtɔ ŋkeke ame tɔa. Me ŋkeke blavea yevodetɔ gba biɔ gbe le tɔ me kekeŋ gba ƒle billet le yi Belgique lo. Le miata yevodetɔ me le wɔ ma. Wogba tsɔ ga gba ƒle billet ya yi Belgique nyi sɔ le 20 mai ɖe miata yevodetɔ me le wa tɔ wɔ ma. Eke wɔ yevodetɔ le no wa tɔ toto ma ne miatsa mi le wɔ ma. He Togo ke to le fukpekpe me vɔ nye ma ble mi. Me va mia tɔ ɖo gbɔ. Mi be yewo me wɔna politique o. Ma bia mi nya ɖe lo. Ame ɖewo tɔ le aƒe be wɔna politique o. Mi le aƒe ɖeka mea. Ne gaze ɖɔ ne mia, ye mi dzɔ ga ye gbɔ gazea, ne ame ɖe ya me dzɔ ga, mi si na te ɖe ŋuti. Be mi ɖɔ yewoa gbɔ mi kaka wotri ɖeka ya ya ŋgba kpɔ ga la nɔ kpɔ ma, mi bɔ na mi si na te ɖe ŋuti. Ne ame ɖe li meklɔna tsi le kpalo me oa, mi si na te ɖe ŋuti. Tsi le kpalo me ŋkeke tɔ ye ŋgba kple o, ŋgba kple mi bɔ na ɖe ŋuti. Mi mɔ na politique o lo. Ne nyɔnu ɖe le aƒea me, afɔ fɔfɔ si me, efiɔ na ƒe adu surtout memlɛ la gbe, mi wa mi ŋgba fɔ wa, anɔ ŋgba le to le, mi bɔ na yina takpekpe gbe na nya ne. Mi mewɔna politique o. Meɖe menya me aƒeme be nya gblɔm mi le ma. Me nu dzram mi le ɖoa? Alo me nu dzram mi le ɖo? Wobe du ke me mi lea gbagbã, edu ke me aƒea lea gbagbã ma. Mi dzo nɔ anyi, dzo le kpɔ nana. Eɖewo be tsi kɔ ne yewo, eɖewo be ya nuka la wɔ le nya ya me ma. Ame ko ŋutɔ nɔna nya ya gblɔm, ame ko wokpɔ nu vi tukui ɖe le eɖu lo, woawoe nɔna nya ya gblɔm. Vɔ mebuna ŋuti bena ɖe wobe duwo gbagbã. Ebe tsi kɔ ne ya. Nka le ne le yi ŋɖe wɔ gbe ŋkpa kpɔ ta na nuɔ kɔ abe tsi kɔ ne ya. Nya menye miawo miatɔ fã me gbalɔ miabe viwo tɔ fã nya me le fia. Miabe viwo tɔ fã me. Yevodetɔ ɖewo le fi woŋgba dzi be woagbɔ va aƒe o lo. Eɖewo so aƒe vɔ la woŋgba dzi be woagbɔ vɔ o lo. Miawoe, miawo, miabe nue yi ko xawo le adzi vi be ne va nyia. Ne le fɔn di ke nye mekpɔ ga na ɖevia ba yi sukulu oa, me sukulu dome le gbegblẽ ne ɖevia ma. Sukulu tsɛ ma mele lomo. Tsitsɔwo tsɔ mɔ lé wo be do ga keke. Nye menya nu ke le dzɔ le Togoa nye mele se gɔme la. Mebiɔ mi le video ɖe me bena ɖe ne amee wɔ ku mía ɖe mía ŋutɔ mi megba dzo nya na nua. Hã? Meva yevodetɔ ɖewo gbɔ. Mia tsã mibe politiki be nya mekã yewo o. Vɔ miva le ame ɖe be du mea, e, amewo menɔ anyi kpo xɔ woaba, woabe dze na wo. Woto dze mɔa me ye. Yɔ Togotɔ le yevodetɔ be azã ne le afi ɖe ɖa la kpɔ ɖa. Ne le kpɔ mlɛmlɛ la ya gbea, eɖɔna ɖiɖiɖiɖiɖiɖi. Aɖua anu ato yakame be nya. Vɔ ne wobe woagblɔ du be nya kpɔa, wokana gbii. Mikpɔe ɖe, Mawu aɖe, Mawu aɖe, nuɖe kpekpe me ŋkeke tɔe me le kɔsiɖa ɖeka ŋutɔ keke ya. Mele nu ke wɔm, mele nu ke Mawu wɔwɔ ma mele kpɔ kɔa. Enyi sɔ ɖe wote be nya toa, amewo ko le yovo te mi mekpɔ wo le réseaux sociaux dzi kpɔ. Woa keke woto bo nu lo. Ene mi la gbɔ va wo be ŋgba sɔ awu ame vo. Enya ya ɖe be vivi ne nye ɖeka ŋutɔ. Ee, parce que wo be mi ŋgba ya lɔ miaba blu, miaba blu niwo eveveve gbɔ va wa. Mi kpe ɖe ke mi bi dzia. Mi kpe ɖe ke mi bi dzia. Ame ɖewo ɖo dɔme nyuie kpena ɖe amewo ŋuti. Mele d'accord. Mikpɔ wo te ɖe be nye ya mikpɔ yovotɔ yovodetɔ neni ke ƒoƒo azɔe. Ɛɛ Mawu nya nu ke wɔna. Enya ya ɖo la dogo. Menyi be enya ya dogo ne míakpɔ be yovodetɔ katãwo koe vacances yi koe yi ke nyi nu ke le emɔ keke yi vacances yi koe yi ke le tame ne woa ayi vacances aɖi sa anɔ fiase me ye kafla lo nye mele zɔm lo ye kpe nyi nu ke le tame ne mi. Mikpɔ ke wo te ɖe be nya ya. Eɖe miabe vevesese ko le dzi me ɖe mia. Nye menya be mia keke mi le vevesese ɖeka keŋ gbɔ yɔ ɖe. Meda akpe ne mi be enya ya mi dze si ame ɖewo azɔ be ne wo kupe aƒe yiyi ne yewoa vacances ma me gblẽ ne yewo. Meda akpe ne mi. Ɛɛ eya eya la fia ame sia ame mɔ bena ɖe menye politiki wɔ mi lo. Edu be nya ɖe menye politiki o. Nya dunyedzo le gbagbã. Evinyewo le kuku. Mabɔ nu be ne wonɔ kuku ma. Mava fɔ lɔ xɔ ɖo vinye teƒea. Ewɔ ɖe. Ee, meva míabe ame ɖe tɔ maire alo maire du golf. Enu mekpena oa Jean Pierre Fabre. Megblɔ le video me ɖe keŋ gbɔ la zu tagbɔ kuku no woa. Eso wo ŋutɔ agbe wo nɔnɔ gbɔ. Ɖekadze ɖe gblɔ le bena mewɔ dɔ kpɔ. Ekpa eze lo. Mewɔ dɔ kpɔ. Menya nu ɖe kpekpe ŋutɔ. Nene ko mate gblɔ ma. Mekplɔ ame ɖe mi va mariage 2019 nyisɔ le aƒe. Mi va aƒea asɔ dze 2020 mea. Enu kpem ŋutɔ parce que mía nɔvi le ɖe srɔ̃ le fi ya. Ye mía nɔvia be yeakplɔ nyɔnua yɔ wɔ alɔ alɔ le aƒe. Ye mi do ve ɖe ebe ye nɔvi le wɔ mariage mía do ve ne mía yi mariage ne nɔvi le ye nɔvi nyɔnu ya ɖe srɔ̃ le aƒe. Ye mi kplɔ mía xlɔ̃ mi gbɔ va. Ekpɔ fi ke wo dɔ lea. Ewɔ maire du golf blibo lo. Nyɔnuwo va ɖo arã le garage me. Míatɔ ne mikpɔ garage ke me nyɔnuwo ɖo arã le aɖe ame ko ya lé alɔ lo alɔ tutugbã lo. Mikpɔ ɖe ke ɖevi ɖe kplana ɖɔkuitadɔ kafla lo ne ɖevia kpla ɖɔkuitadɔ kpa vɔ be ye hu kɔndzia ye be be haya na xɔ vi ɖe ne funɔwo va wo ɖona arã le me le bɛntsi dzia meta Mawu ne mi. Nye ŋutɔe kpɔ. Ne ame kowo wowɔ mariage wo nɔ be ma poste photoa ma poste photoa. Nyɔnuwo ɖo afɔ woɖo arã le azikpui dzi le ame kowo yɔ mariage lo. Flɛsɛ tsã mele garage dzi o. Zozo le amewo wɔ kaka ne le mi kpɔ le mariage be xɔa me. Ye be ŋka wɔ mi le fi ya ma. Wobe fi ya yewo nɔ ne ya. Emi ŋka wɔ mi le ma? Ne woyɔ wo, ne woyɔ ame ɖe ya, amea la kɔ asi dzi, ye amea la zɔ yi le le wɔ etɔa ne 15 à 20 minutes, ela to le gbɔ ya me ʋu. Enua kpem kaka eye be meke meke fika amea ɖa nɔna ma. Wobe fi ya ye mea ɖa nɔna ya. Mea ɖeka hã, wobe Jean Pierre Fabre, yi be ʋua ɖe ma, wobe fi ke ʋua nɔna garage ame woɖo ahlã le ya. Garage me mi ɖo ahlã le ya me, mi kpɔ ade gbogbo ke mi dze la. Mi la nɔ ade ya me ale kaka be ne mi yi ame ke ya amea ma zro dzanyea. Le le si nyi ɖe si parfum parfum kpe mi kpɔ fɛ se tame nɔ tso. Ye me to va nɔ xixe ŋu. Va sɔ ta de gble kpe ɖe dzi. Kɔ nyɔnu ɖe zɔn va gbɔnya nyɔnua sɔ nu le dzedzi nye. Nyɔnua va efofovi. Enya veve ɖe gblɔm le ne mi alo. Fofovi yi me va dzi vovo yɔ. Oui mama enye wole yɔ eme. Ŋke le wɔwɔ. Ŋbe ŋɖe kpekpe mele wɔ mɔ ɖe. Be kɔbɛ ye o. Ebe kɔbɛ. Ebe nye ŋgba. Ŋka be kɔbɛ ebe me ko le mariage wa mi kpe ɖe ke zozo wɔ ka mi kpe ɖe ke ɖevi wole ade dze ɖa. Efu nɔ tsã efu ame eve kpata le wa me. Ebe nye ŋgba tsi dzo be lome ye. Be lome ye. Nye mama. Fi ke mia be mea ɖa le ya ma. Ebe ɛ. Kɔbɛ wɔ ŋgɔa. Ye nu ke le kplɔ Togotɔwo zɔ la ƒuta kɔme kaka se Kofi Olomide etɔ hadzidzi gɔmedzedze hadzidzi gɔme nenea anɔ hadzi tɔ ƒuta kɔmea le kplɔ Togoviwo tɔ ƒuta kɔme kakaka le fɔ gbogbotɔ wua nu ke ye ya gba gblɔ ne Togoviwo be yewo ya ɖɔli ŋkɔ ne mɔwo matu ŋɖe ne woa ɖe aɖɔli ŋkɔ ne mɔ le Lomea nuka nyi mía Togo enye biabia le nya gblɔ lo. Ŋkpa nyi hiã ne mo. Ne Togo ne trɔ ko ɖe nya magbegbe nye zɔn blewu magbegbe me ya ɖɔli ŋkɔ ne mɔ le Lome gba ne mɛre ke nyi mɛre le be du me la be nye mate wɔe o. Ene akpɔ teƒe ɖa be nane ne woyɔ nusua ɖe be tɔna be ako. E Jean Pierre Fabre le de ŋkpea me ŋutɔ. Mía fofo ɖe ke nɔna États-Unis nɔna xɔxlɔ̃ be yebe ŋkɔe nye ɖeke miena sɔdza ma ke wu ame kakakaka yi tsa be va le États-Unis ba ɖe hã. Leke ŋutɔ yɔ ne ma ƒe ɖa ŋsu ma la. Ɛɛ. Me kelele tu ɖe be ya ɖɔli ŋkɔ aɖe ne mɔ aɖe ne mi ya wɔ mɔ aɖe mi mebuna tamea. Ame ɖe nya tɔ me kpo ne be ya ɖɔli ŋkɔ ne mɔ ame wi ne tebala ame wi tɔ le Lome aleke ya kpe ɖo ma. Togoviwo mekpɔ nuɖuɖu mo. Adɔ le Togoviwo wu ma. Mia ɖo me ɖo mi bu wonyi politicien kpɔ ƒodo tsisien ye mi nyi. Ƒodo ɔ tsisien ye mi nyi. Sɔ ɖo ŋgɔ be wonyi politicien ye mi le Togotɔwo wu ɖeka. Emawu ya va biɔ mi lo. Enu ge so dzi me ƒo na tɔ lo. Vɔ ne me nya fɔ ɖe ɖe wa le ta ƒo gbe no lo. Emawu ya va biɔ mi lo. Nyɔnu ɖe ke nɔna xɔxlɔ̃ le mɔ ya dzi be evi wo ɖo droit la wɔ dɔ le BC ya woa. Fika ya va le fia? Be ame tɔ ya be da ba le mɔa dzi. Ŋkpa kpɔ nu ɖe kpekpe o. Me AMC a. Jean Pierre Fabre nɔ te blewu ne akpɔ ŋke ya dzɔ ɖa la. Egbe ko le le go yi la. Enua gblẽ xoxo me to ne mi be enu ne nu gblẽ le alɔme ne oa megbe ya te dre lu. Mi sɔ va dze ɖe ame lea. Eme va ƒo nye adzale gbɔ. Ne zuzu vie le agbea eya do sɔ le ame ke ŋutɔ le nya ya gblɔ no. Adzale me le gblɔ lo. Ewo adzale me le gblɔ no be ne zuzu vie le agbea la gblɔ no. Aklasu enu ma wɔ mi le lome be yonyi befioa. Enu ma wɔ mi le le be yonyi befioa. Eya he eya ʋe kpe mia keke ɖe zazã ɖe ya. Le ko nu na fio lo mi kpɔ gbe. Ese abobo mia sɔ ku mia do. Enu ke me gblɔ na fi ke be su na ne ma. Mi la trɔ ɖo fio betɔ la kpɔ be mi ɖo fio nyawo. Esa me ɖi. Zɔn blewu be no tu no be na ɖe mi zɔn blewu mia yi. Ekpo gãtɔa. Ema bla. Ebe dua ma yɔ me le lo. Barapi barakpa agɔtese le agɔgbɔ agɔge. Ebe avea tsi tɔ vɔ be lã be le me be ye ŋutɔ tɔ kpa do ye ɖokui. Me ya nyu ne mi ŋdi ke ŋɔ lo. Ŋdi ke nye ma. Nu etro me ne nɔvi wò susu vi le agbe adzale la to no ba me ke le nya gblɔ ma. Nye me yina nugbe fana taba vi o. Eze ŋɔ mea? Mi kpe ɖe ke Togotɔ la ya ɖu la. Mi da nu ɖi ke te mɔ la bɔa. Nu le Togotɔ tɔ ƒo ma mi me kena ɖe me. Eɖe mea le tɔ be xɔme le fima etɔ tsa enyi ne ƒe wa le va le. Anɔ asanu vi gle dze ma dzi enu ɖi asanu ye ma ye ma mu le gɔme nu mi keke de enyi nyɔ. Eti abolo tsa me nyi nyɔ nana na wa. Enyi nana fi mo nɔ Togotɔ ƒu nu kaka wo nɔ kuku. Enya ɖe kpekpe me le asi o. Enya ɖe kpekpe me le asi o. Vɔa game ɖe ya gbɔnɔ lo. Game ɖe kokokoko gbɔnɔ. Etogovi nusu, etogovi nyɔnu. Eye ne nua va ɖo afi ɖea, eʋugbowo sena ye woɖona wo. Ɖewo trɔna nua nyana. Mixa ɖe miabe viwo ŋutia ɖe. Ne aƒea ke do amewo le be mi neva yewoabɔ miawɔ ɖeka ɖe, ne miato. Fɔbia nya be nu tsi kɔ ne ye xoxo. Nya me le fiya no be makpɔ nublanui na amea, makpɔ nublanui ne fɔvi wu enu ɖi politicien mɔa, makpɔ nublanui ne fɔvi kudo ebe gouvernement sɔ wu. Nye mable mi o. Fɔvia makpɔ nublanui ne kudo ebe sɔdza ɖewo le makpɔ nublanui no. Vɔ Jean Pierre Fabre ku ebe ha ɖewo lia, me ya me ne gba dzidzi tsã me ya do go wo le mɔ ɖe dzi kokokoko mi la gblɔ nya. Emia be fiɔ ko me yɔ ne mi fifia ne gba dzidzi tsã me ya do go wo le mɔ ɖe dzi enya le atsinye me ya biɔ wo la. Leke na nɔ ame bu be du mea kudo anɔ duo mea edzidzi mi gblɔ be enya ma ko me ya biɔ woe ma. Vi ke mi ya kplɔ mia be viwo to gbe ma gbea mi kpɔ be mi sɔ be Togo ya nɔ nana. Ela trɔ kpoe lo. Ela trɔ kpoe lo. Etogoa, ela va trɔ kpoe. Sɔdzɔ ɖewo ke wotsɔ be ame kpoewo woƒona. Esrɔ̃ ku viwo le mia si. Mi imagine ma 91 mea ke mi la trɔ dze nu ya gɔmea, sɔdza ɖewo ƒo ame. Ame ɖewo nye ame nɔ ŋgɔ ne mi. Fi ka wole gba? Biabia ma, woabe viwo ɖe ŋkɔ trɔ zu. Ɛɛ, xixe me lo. Wotsa ne le fɔn gba le agbagbo be anyigba ye tsi ko la yi go be ŋusẽ le ye si. Eva ɖo na ga ɖe mea ɖe. La va biɔ se be na ɖe. Mawu lolo ŋutɔ. Ma do sɔn le ame ɖe va kpe ne mi sia. Sɔdza ɖe ke ku le lome. Ye be bo be bo mia ŋutɔ mi nye me kɔ. Wo bo ŋgba ɖiye le lome bo no be ɖiye le Nigeria ɖe. Mi va yi kpɔe va ƒe le kpo gã ɖa. Ye la nya be Mawua. Ke me be kpɔe va ƒe nyi sɔ kaka me kpɔe va ƒe ya, me be me ka va ƒe ya ma. Me be sɔdza ke ɖe na gbe le lome wuli ɖi na ye va ƒe ya. Ame ya kpɔ ŋkpa so ƒe ama tɔn ɖe nya me le yi lome 2018 me. Wo be be va ƒe ya, me kpɔ aƒea nu zi wo ŋkɔ. Ye me be yɔ. Mawu lolo ŋutɔ lo. Aƒea ŋutɔ klo keke aƒea ŋutɔ gbã ɖe eɖokui si kɔa. Ke medzua, medzo ŋkeke tɔ̃ gbe matrɔ va kɔ abe alo nyee mele se ŋɖe gɔme o ma. Metrɔ va va kɔa me kea, ɖevi ɖe medo goa ɖeka ya to neme na ɖe. Mi sɔe be zomavɔ le didiƒe ma be ela dze gɔme le agbo me ke be ŋutɔ la sɔ ta yi o. Ɛɛ be nu be aƒe ya ɖe va trɔ yo yo tsɔ mese ŋkɔ aƒe aɖeke o. Jean Pierre Fabre, enya le le game ŋu akɔkɔwo da anyi sɔa ɖe. Ne ɖe le va to nɔ Togoviwo be yeava ɖo akɔnta ne woa ɖe, le akpɔ be Togoviwo la, wola to dzi mɔ me, wola ƒo asi kpe nu. Eh, wola ƒo asi kpe nu. Puissance, ŋusẽ ke nɔ asi wa la trɔ va nu. Eh, nye ma blo. Ema le be wɔ be yeava do mɔ, yeaɖɔli ŋkɔ ne mɔa, le tsi ŋgbe le susu me ŋutɔ. Eh, le tsi ŋgbe. Ne ɖe le be yeava yɔ akɔkewo da be nye yeava gblɔa, jusqu'à présent Togoviwo la nɔ agbo dzi la nɔ ha ƒo, la nɔ ʋu ƒo nɔ kɔma kpatsi ƒoɔ. Ebli xɔ tsi ne ɖe le va be na yi si te be woaɖe bli dzia, Togoviwo la kpe ɖe wo la gba nɔ atsi kpe ƒu no. Evoa, ekpɔ fi ke le wɔ vodada be ɖoa. Meɖe le be yeyi CEDEAO be tribunal nyi sɔ be ye ye sisi ŋɖea. Me ya va ɖo akɔnta mea na amewoa. Ŋke le mua dzi ame sia ame le hehe ma. Ko fi ka mia nɔwo le hã. O Dagoju be vi, premier, miabe premier ministre, nyɔnu, me nyɔnu si le nyia. Ko ko hawo tsi nyɔnuviwo le aya ɖu nana nɔwo ku dadawo ku nɔviwo nyɔnuwo le aya ɖu nana. Ko ŋɖeke mele wɔ dzi o mɔ no na tite abe na ɖe esua azɔa. O ŋke yawo mi le. Enue kpena wo ye zã do na lo. Ke mia nɔ ku mia tɔwo gbe le nuɖu kɔa. Edagoju, mi ku ŋsu ke dzi ɖevi aɖe, mia dada premier ministre, mi ŋgba le agbea. Ne mia yɔ mia nɔvia be na ɖe, womewɔna amegbetɔ ɖeka oa. Nyame to ne mi be mia nɔ ku mia tɔwo le agbe lo. Womele nya ɖe kpekpe gblɔ gba oa. Ke womete le nya ɖe kpekpe gblɔ gba oa. Menye sɔtsɔ ya va gblɔ nya be yewoava to va ɖe kuku o lo. Nye mekae be Togoviwo gba ya xɔ kuku ɖeɖe na ame ɖe o lo. Vɔ mato nya ɖe ne mi lo. Ke Togoviwo be sɔ asi ɖo to ŋua, mi sɔe be ɖewo le vɔvɔ̃ ma. Ekpɔ̃ xɔ abia. Adelã ke ƒo kpe kpɔ̃ wɔ le avea me be gba ya, esɔe be gba ya te kpe kpɔ̃a dzi kea. Gbegbe ke Togoviwo ya sisi kea. Mi sɔe be ya dzi eƒe ya me ya vɔ lo. Togoviwo ya trɔ sisi tea. Agboe gblɔ be tae agboe nugbe mefana ta va vi o lo. Meka nyɔnu o, meka ŋsu o lo. Ko wole aʋawluia do wuwlui nana le woa nɔnɔewo mea, Togoviwo yi asi te ŋkeke ɖeka kaka la ƒo ŋdi ke nye gawo nɔ sisi te kaka la ƒo trɔ gave kɔ akpae. Mika ɖe edzi. Miŋlɔe ɖe afi ɖe da ɖi. Woyi ŋgbe ye le ŋdi fi ke yewo la dze gɔme su. Ekɔ ya me tɔ la dze gɔme su. Ame yiwo la xɔ to fi ya, yewo le wu nu le mɔ zikpui ya ɖeke ŋua, ibu wo le kpɔ. Menye be woɖɔe o. Míawo mía mígba ŋlɔ be lo. Togo ɖeka kpe nya me ke wɔ avu, wɔ kali wu etu manɔamesitɔ. Wole wɔ kakaka míabe ŋku va hu 91 le Conférence nationale souveraine be game. Woƒo amewo wu kɔ ɖe tɔgba me. Amewo so de. Egba ƒome ɖewo gblẽ le 91 ma va kɔ ame kɔ amewo shi so dea. Egba ƒome ɖewo gbe. Nyɔnu ɖewo medzi be yewoaɖe srɔ̃ zieve oa, woɖe srɔ̃ zieve. Ŋutsu ɖewo medzi be yewoaɖe nyɔnu zieve oa, woɖe nyɔnu zieve. Famille ɖewo gu da, ame ɖewo ku. Mikpɔ ɖeke Togo ɖua ya. Togo gba le kpɔtɔ le aya ɖu. Depuis 91 va na gba le ƒe 31. Togo gba le aya ɖu kɔa. Vɔa la va vɔ gbe ɖeka. Ne masɔ wu nya ya nua, mele kpe ame sia ame ke ya zɔ mɔ la va Belgique dzi sɔ bena ɖe Togovi nusu, Togovi nyɔnu, sɔ ŋkeke ɖeka sã vɔa ɖe nava Belgique dzi sɔ le 20 mai. Meɖe kuku ne mi ye koa. Vɔ míabe maire ko kekeke le Europe mea, midze agbagba ne miava Belgique dzi sɔa ɖe, miasɔ do dzidzɔ ne mía fofo Omolu. Ne gba dzidzi tsa la va kpɔ videoa bena ɖe yeda akpe na mi. Menyi be maire ɖe la nɔ afi ɖe nyi sɔ be ye mevo ye mava Belgique oa. Enya le asinye ya la se etɔa. Megblɔe vɔ ya lo. Nyi sɔ le 20 mai le Belgique. Miame ko keke nyi maire le Europe mea. Ne ɖeka pe ame ke ya make ekpe yi Omolu. Vɔ ne mi meva oa, enya le asinye magblɔ na mi. Vɔ ne mi tɔ dzi le mɔ ya dzia, me menɔ te kpɔ ame ke la ɖo ŋutia. Togovi nusu, Togovi nyɔnu, mebiɔ ablɔɖe be ŋutifafa na ame sia ame gba. Vevesese be nyi mi sɔ le ɖo azã alo, vɔ mebiɔ ŋutifafa na mi. Mebiɔ Mawu be ametakpɔkpɔ na ame sia ame le wò zeƒe va se ɖe wò toɖoƒe, le dziehe va se ɖe anyiehe. Mawu ke fɔ mi ɖe agbagbo va anyigba dzi ŋdekɛn ya ɖe, ela wɔe. Vɔa ke be Mawu la wɔea, nenɔ mía ɖe sia mía dometɔ ɖe sia ɖe nusu nyɔnu be agbe me be ame ŋutɔe tsina te ʋlina eƒe dzena lo. Ke mi le fiya, ke ke ye wo be woada akɔ nyi sɔa, ye Eric Zemmour va ameyibɔwo tsaglã. Ke wo be woasɔ Marie Le Pen a, ame sia ame be ame sia ame le ade sɔ. Mi kpe ɖe ke mia keke mi trɔ nyi sɔ ko wo la sɔ va da akɔ kpɔtɛ kpɔtɛ. Mi kpe ɖe ke mi va go nɔ ɖe ame ɖewo be dzi le ʋuƒu le adɔme va biɔ ame ɖewo be ŋke wɔ ma. Ebe Marie Le Pen be vava ya me le wɔ yi nyi lo. Eduwo me nyi fiya. Ebe ao wo sɔ Eric Zemmour, wo sɔ Macron, wo sɔ me ke Marie Le Pen. Me ka mo. Ŋtɛ ɖe ke mɔ kama yi glatɔ nyi ɖo. Iba vɔn me le fia. Wo deporter na ame ɖewoa, ŋgba nyi dzidzɔ ne wo lo. Nu ke dzɔ le kɔku dzi la dzɔ le kɔdzo dzi. Nu ke dzɔ le akɔsiwa dzi la dzɔ le ayele dzi. Mikpɔ Jean Pierre Fabre be be he mikpɔ Eric Zemmour kudo Marie Le Pen nyi sɔa mikpɔ ke ye ame yibɔ keke lo me Togotɔwo lo ame yibɔ keke kaka ɖa ɖe ta ɖa. Ame yibɔ keke kaka ɖa ɖe ta. Ame ɖe le ame ɖe be duma me be ŋgba nyu ne yewoa adzoe. Leke míatsa enya ɖe enu yɔ keke le dua ɖe. Mawu le hu ŋkuvi ne mi. Ne mi la wɔ kakakakakaka ɖe, míatsa mi le nɔ mía de, mi la tɔ ta emɔ ya zɔzɔa ɖe, yi ko mía ke mi la dzi fia. Edume nyɔa ɖe, meɖi na aƒe o la, egbɔ̃tɔ mele na ebe gbɔ̃ la abe ka le kɔ nɛ o, ezo meble wo. Ame ɖewo nɔna ago yi le fia be nationalité le ye si, nationalité, mi be xlẽ miabe nationalité dzi se nyuie ɖe. Woŋlɔnɛ ɖe dzi mi mexlẽnɛa. Ema ye ŋutie nya ma va wu ɖokuinye ɖo be wo amewo ya da kɔ, wobe Marie Le Pen, wobe Zemmour, wobe mekamekama. Moi je m'en fous hein. Parce que nya adetɔ bɔ su menyi afi ka gbea kpankɔa, fi ma nya me kpan kɔe ma. E gbea ɖe fi ke me kpankɔ, fi ma ko me kpɔ. Nene ŋtsa me dzɔe ma. Togovi nusu. Ne wogbe asa le parc ɖe me le fi ya, mi la va gbãgbãgbã ado kotu kaka ɖu mi mete nɔ abɔ ɖem o. Vɔ ne wobe du be nya va, mi bɔna nu. Kɔa Togotɔ ba gbea azã ɖuɖu me ko wodzo va enu ke wɔ mia dzo be sɔ mi de aha mumu ya me. Ye ma mia dada le gblɔ, ɖevi ɖewo gbe ya lɔ mɛshi gbegblẽ ɖo kɔ ɖe ta ŋkeke wo ya ɖu premier me. Vɔa vi ɖeka mele gome ne wo lo. Kotoku ve ke le woasia wo ya sɔ ɖu premier me. Kɔa Togo be nya dzo va ge aya le mi la ya ɖu azã ɖuɖu do dzɔna dzi ne mia. Ŋutia ɖe, mia nɔvi zɔn ble bena ɖe, ye be gbe gba dze anyi. Mayi magba va. Enya nye ya nye be ne woto ne Jean Pierre Fabre bena ɖe ke ye be ye négocier aɖɔli ŋkɔ ne mɔwoa mesem ne yewoa me nu ma dzi togoviwo le mo vɔ ne so babli egba va nya ma dzi kea lãme ya ve mia keke menya me zuzu menya ye o eplaki ko be wɔ ye ka le mɔ me wuitɔwo dzia ɖe ŋgba be ke ne ƒu te keŋ gbɔ ne kpɔ bli be nya gbɔ akɔkɔwo da le kakɔa yi ɖoa bava gblɔ yi be nya. Ɛhɛn, nu ke ye be be wɔ le CEDEAO be tribunal la, bava gblɔ ye be nya. Ba yɔ xlɔa ke le États-Unis ya, eƒe ɖa vi ma. Ɛn, ke le États-Unis me ya ŋgba yina aƒe gbeɖegbe ɖe ekpɔ nu ke le dzɔ le aƒea ma. Emɔ dzi ko ya nɔna, anɔ char gã ɖe be ŋgɔa ɖe. Ne be kpɔ nu ke le dzɔ le lomea be ne trɔ gbɔ va ɖe. Me ye nya me tutu ke ya to ne MC be mi fiɔ kɔ ma. Me da akpe ne mi lo. Mia me ko gba ku mia be game ya se nya ya ɖe. Ne me gblẽ me dze to me ne mi wa ɖe. Enu ko mia ke mi dze mia dra ɖo. Mi na mia wɔ ɖeka asi le asi mia ɖe e dɔn ho ɖo tɔ lo. Bye bye. Ŋkeke aɖe dze dzi ne mi. Ablɔɖe ba zã nyui ne mia dometɔ ɖe sia ɖe lo. Adre meli o lo. Ɛɛ ŋku be yewo li wa yewo le yewo nɔnɔewo kpɔ. Mía ŋutɔ Togoviwo ɖeɖe fɔvi ava lɔ agba fia be yele yi ezilia, yele yi gbedzia. Wò ŋutɔ kpɔ nu ma ɖa. Ne woda awua ɖe, ɖe woda na wò be ne dze ame. Vɔ ne le gbe da awu ko yi le gbe to ko amewo be ƒiɔ ko anya awu ke wò ŋutɔ le do kpɔ ɖokuiwò le aƒoƒui me nyuiɖe be yedze ɖeka dza. Ŋgbe me le ko le adza le awua me kaka la yi la gbɔ. Nye ma ble mi o. Ne adze ada awu na adzra ɖo na to na do go fetɔ kpɔ bena ɖe ŋkekea megblẽ no wò ma. Bye bye ɖo. Ezã ŋkpado, mí le kame. Mawu ne yra ameshiame lo. Ewo ze ƒe wo ɖo xɔ dziehe kple anyehea ɖe. Dziƒovitɔ ŋusẽwokpatãtɔ ne kpɔ mía ta. Bye bye, azã nyuie ne mi keŋ lo. Tɔnye ku nɔnyewo, fofonye kple dadanyewo. Bye bye lo. Mi se mia nɔvi zɔn blɛwo be ŋkɔ. Bye bye.